Go Buster! Hey Buster! Oh! Oh non, Buster a l'air très malade. Bonjour Scout. Je crois que Scout veut jouer. Je ne pense pas que Buster soit en forme pour jouer aujourd'hui. Buster est très malade. Vite Scout, va chercher de l'aide. Oh pauvre Buster, ça va aller. On tombe tous malades de temps en temps. Oh regarde, Scout a été chercher Amber l'ambulance pour qu'elle s'occupe de Buster. Très bonne idée Scout. Amber saura quoi faire pour que Buster aille mieux. On dirait qu'Amber aide Buster à retourner dans le garage. Voyons voir si elle peut trouver ce qui ne va pas. Premièrement, regardons les pneus de Buster. Oh regarde, celui-ci est totalement à plat. Il faut le regonfler. Et voilà, c'est bien mieux. Buster a déjà l'air d'aller mieux. Oh mais tu n'es toujours pas en grande forme. Ah oui, il faut prendre la température de Buster avec un thermomètre. Ce n'est pas très satisfaisant. Il est temps pour Amber de vérifier le moteur de Buster. Oh non, il y a une fuite d'huile. Pas étonnant que Buster soit malade. Amber va réparer ça avec sa clé. Ça va aller, Buster, c'est bientôt terminé. Encore quelques tours et voilà. Très bon travail, Amber. Buster est redevenu lui-même. Je crois que tu es prêt pour aller t'amuser, Buster. Il a l'air très heureux. C'est le Buster que nous connaissons et que nous aimons. Il est temps pour Amber de partir. Au revoir Amber, merci de t'être occupé de Buster. Et hop, Scout et Buster partent jouer. Au revoir. Oh regarde, c'est Buster, notre bus jaune préféré. Mais attends, tu n'as pas l'air aussi brillant et jaune que d'habitude. Oh Buster, je crois qu'il te faut une nouvelle couche de peinture, tu es un peu terne. Super idée! Allons faire un tour au magasin de peinture. Il a l'air très excité d'y aller. Buster est impatient d'avoir sa nouvelle couche de peinture fraîche. Il va redevenir comme neuf. Oh, mais qu'est-ce que c'est que ça? Ça t'a fait sursauter, n'est-ce pas, Buster? Oh non! Buster s'est trompé de pot de peinture. Je ne crois même pas qu'il s'en soit rendu compte. Est-ce la bonne couleur? Et voilà, Buster! Une nouvelle couche de Oh non! Ce n'est pas du jaune! Buster s'est recouvert de rouge, on dirait qu'il ne le sait pas. Scout est un peu choqué. Regarde-toi, Buster, tu es un bus rouge. Vite, vite, retournons au magasin. Oh mince, tu as renversé toute la peinture. Comment pourras-tu reconnaître les couleurs? Et voilà. Oh non, ce n'est pas vraiment mieux. Buster est maintenant bleu. Jessie a l'air très surprise. C'est parce que tu es tout bleu, Buster. Peut-être que cette fois, tu redeviendras jaune. Toujours pas jaune. Maintenant, Buster est vert. Regarde comme Tony est confus. Il n'a jamais vu de Buster le bus vert avant. La quatrième sera la bonne. Ferme les yeux et pense très fort à la couleur jaune de Buster. Oh non! Jessie et Scout n'ont toujours pas l'air de reconnaître Buster. Buster est désormais rose. Attends, Buster. Je ne crois pas que cela soit la réponse. Buster, le bus arc-en-ciel. Je ne suis pas sûre que Robin approuve. Quel pot de peinture choisir? L'un de ces pots doit être jaune. Le moment de vérité. Ouf! Enfin, c'est le Buster le bus que nous connaissons. Avec une belle couche brillante de jaune. Bien joué Buster, c'était une... Waouh Buster, regarde ce ballon rouge. Pourquoi n'essaies-tu pas de l'attraper? Bel essai Buster, mais il s'envole au loin. Oh, Buster a l'air triste. Oh, hey, petit Robin! Peut-être que toi, tu pourrais attraper le ballon rouge qui s'éloigne. Et voilà! Merci, Robin! C'est un très beau ballon, Buster. Oh, waouh! Il y a un autre ballon. Celui-ci est vert. Vite, Robin, attrape-le! Et voilà! Maintenant, tu as deux ballons, Buster. Waouh! Regarde tous ces ballons colorés. Robin, tu sais quoi faire. Buster, les ballons te font décoller du sol. Robin a perdu Buster. Il est là, Robin. Buster vole. Tout va bien, Buster, n'aie pas peur. Regarde la belle vue que tu as. Terry ne sait pas d'où vient ce coup de klaxon.
Regarde en l'air, Terry. Est-ce un oiseau? Est-ce un avion? Non, c'est Buster le bus. Voilà quelque chose que tu ne vois pas tous les jours. Oh Buster, tu t'envoles très haut désormais. Terry a l'air tout petit vu d'ici. Je crois que Buster commence à avoir peur. Tu ne veux pas finir dans l'espace, Buster. Robin, il a besoin de ton aide. Super idée, si tu éclates les ballons, Buster va redescendre. Oh non, Buster tombe très vite. Tout va bien, Buster, tu es presque au sol. Encore quelques ballons feront l'affaire, Robin. Et... à terre! Buster est ravi d'être de retour sur la terre ferme. Je crois que nous devrions laisser Robin voler, Buster. Oh! Mais où va Robin? Un autre ballon? Je crois que Buster a eu assez de ballons pour aujourd'hui. Au revoir, Robin! Au revoir, Buster! Wouhou! Buster le bus est venu pour jouer! Attention à la peinture rouge, Buster! Oh, Buster a roulé en plein dedans. Regarde, Buster, tu as fait des traces rouges avec tes pneus. Je crois que Buster a une idée. Beau travail! Tu as peint un cercle. Un cercle est rond. C'est la même forme que tes roues, Buster. Maintenant, tu as colorié le cercle, Buster. C'est un cercle rouge. Hey, salut, Scout! Viens t'amuser avec nous. Nous apprenons les formes. Quelle forme peint Scout? C'est un carré. Un carré bleu. Un carré à quatre côtés égaux. Hé, hey, bonjour Digger. Digger est venu pour peindre des formes avec Buster et Scout. Quelle forme va peindre Digger? Digger n'est pas aussi rapide que Buster et Scout. Pas de souci, Digger a bientôt fini. C'est un triangle jaune. Un triangle à trois côtés. Digger a pris tellement de temps à peindre sa forme que Buster et Scout se sont endormis. Réveillez-vous tous les deux! Quelles autres formes pourrions-nous peindre? Un rectangle vert. Bon travail, Buster! Une étoile dorée? C'est fantastique, Scout! Et un beau cœur rose! Digger est en train de peindre un losange. Waouh, regarde toutes ces couleurs. C'est un losange arc-en-ciel. Tellement de formes colorées différentes. C'était très amusant d'apprendre les formes. Nous avons fait un carré, cercle, triangle, étoile, cœur, rectangle et un losange. Oh non! Bandy le bus vole des bonbons de la confiserie. Arrête, voleur! C'est Otis, la voiture de police. Il vient pour enquêter sur le vol de bonbons. Bandy le bus est parti par ici, Otis! Je ne crois pas qu'Otis ait vu Bandy le bus s'enfuir. Très bonne idée, Otis. Suis la piste des bonbons. Je pense que nous savons vers qui elle va mener. Le voilà. Arrête-toi, voleur! Regarde, Otis, d'autres indices. Continue de suivre la piste. Waouh, Bandy le bus fait tomber beaucoup de bonbons. Hey, salut Buster. Oh, je ne pense pas que ce bonbon soit pour toi. Buster adore les bonbons. Oh mince, la piste des bonbons mène tout droit à Buster le bus. Otis doit penser que Buster est le voleur. Tu fais erreur, Otis. Buster est innocent. Pauvre Buster, que va-t-il faire? Otis met Buster en prison. Oh, Buster. Oh, mais voilà Scout. Peut-être que Scout peut aider Buster à sortir de là. Il faut que tu aides Buster, Scout. Prouve qu'il est innocent. Bravo, Scout. Suis la piste des bonbons pour découvrir le vrai voleur. Scout, la détective, mène l'enquête. Le voilà. Bandy le bus pris en flagrant délit. Il vole des jouets. Cette fois, tu ne peux pas t'échapper, Bandy le bus. Arrête-toi au nom de la loi. Tu es en état d'arrestation. Il est temps de régler ce malentendu et libérer Buster de prison. Tu peux sortir, Buster, tu es innocent. Et Bandy le bus prend ta place. Merci, Scout. Tu es une super détective. Sans toi, Buster serait encore en prison. Je suis désolée, Bandy le bus, mais tu l'as mérité. Voler est contre la loi.
Bien joué, Otis. Au revoir, Bandit. L'heure de la sieste dans le garage de Buster. Dors bien, Buster. Mais qui est-ce? C'est un bus robot. Oh non, il vient pour causer des ennuis. On dirait qu'il s'est déguisé en Buster. Hey, salut Scout! Elle s'entraîne au ballon pour le match de football. Voilà le bus robot. Je crois que Scout pense que c'est Buster, pas un robot. Oh mince! Le bus robot a détruit le ballon de Scout. C'est si méchant! Pauvre Scout, elle est toute triste. C'est Jessie la Jeep. Elle attend que le feu passe au vert. Et voilà! C'était moins une! C'est le bus robot qui fait encore des bêtises. Oh non, Jessie pense que c'est le vrai Buster. Oh, petit Robin, fais attention, le bus robot n'est pas très amical. Oh, pauvre Robin. Méchant bus robot. Hey, Digger, il s'amuse avec ses pierres de construction. Oh non, le bus robot se joint à lui. Il a ruiné la pyramide de pierre. Le bus robot sème le chaos. Et voilà le vrai Buster qui se réveille de sa sieste. Oh mince! Tout le monde est en colère contre toi, Buster. Ils pensent que tu étais le bus robot. Comment peux-tu prouver que ce bus n'était pas vraiment toi? Le voilà, tout le monde. Le bus robot est venu causer encore plus de problèmes. Ce n'est pas le vrai Buster qui fait toutes ces méchantes choses. Vite, Digger, trouve un moyen de le stopper. Il y a un bouton sur son toit. Oh regarde, il était du côté méchant. Il faut changer le bouton du côté gentil. Bien joué, Digger. On dirait que ça va beaucoup mieux. Le bus robot est redevenu normal désormais. Bravo tout le monde, c'était moins une. Le bus robot aurait pu terroriser la ville entière. Au revoir tout le monde. On dirait que tu es complètement couvert de boue. Tu t'es bien amusé à sauter dans ces flaques de gadou. On dirait que Buster a besoin d'un lavage. J'ignore s'il le sait. Voici le bus de la ville. Oh mince! Il n'a pas l'air très impressionné par l'apparence de Buster. On dirait que Buster vient de réaliser à quel point il est sale. En effet, Buster, tu es couvert de boue. Est-ce le signe qu'il faut se laver? Bonne idée, Buster. Le voilà en route pour le lavage auto afin de se nettoyer. Oh, pauvre Buster! Il a trop peur d'y entrer. Ça a l'air très effrayant, n'est-ce pas? Courage, Buster, tu peux le faire. Il faut te laver, tu es si sale. Il entre. Buster est très courageux, en effet. 1, 2, 3... Oh non! Tu y étais presque, Buster. Revoilà le bus de la ville. Oh, il a l'air très impatient. Buster respire profondément. Tu peux le faire. Mais les bruits font si peur. Allez, Buster, tu peux y arriver, tu y es presque. À vos marques. Go! Tu y arrives, Buster! Ça chatouille, ce n'est pas si mal finalement. Et il ressort. Allons, ça n'était pas si terrible, n'est-ce pas, Buster? Tout brillant et tout propre, tu es magnifique. Waouh, bravo, Buster. Ce lavage auto n'était pas si terrifiant après tout. Au revoir, Buster. Buster, réveille-toi, il y a un flocon. Cela ne peut vouloir dire qu'une chose. Il neige! Waouh, il neige! Oui! Attendez, où est le sapin de Noël? Celui-là ne fera pas l'affaire. Oh, regarde, c'est un gentil rouge-gorge. Je me demande ce qu'il dit. Je crois qu'il veut que Buster le suive. Oh, il veut aider Buster à trouver un nouveau sapin de Noël. Ceux-là ne sont pas exactement ce qu'il faut. Waouh, celui-ci est magnifique. Buster est d'accord. C'est un grand arbre, pas vrai, Buster? Ouh, fais attention, Buster. Ouh, ça bouge. Continue, Buster, tu y es presque.
Wouh ! Et voilà ! Buster est en route pour le ramener au garage. Je me demande si l'arbre passera. Il est vraiment énorme. Attention au virage, Buster. Oh non ! Derrière toi, Buster, tu as perdu l'arbre. Regarde derrière toi. Vite, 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 Buster, dépêche-toi, retourne-toi. Oh non ! L'arbre dégringole. Vite, Buster, essaye de le rattraper. Maintenant, il rebondit à travers les lumières de Noël. Vite, Buster ! Penses-tu que Buster va le rattraper ? Continue, Buster ! Oh non, Buster, que va-t-il arriver à ton arbre de Noël ? Quelle chance, Buster ! C'est un soulagement. Il est magnifique. Au moins, tu n'as plus besoin de le décorer maintenant. Quel arbre de Noël fantastique ! Heureusement qu'il a terminé en un morceau. Oh, regarde ! Voilà Terry et voilà Scout. Ils sont venus pour célébrer les fêtes de Noël avec... Joyeuses fêtes, Buster ! Oh non ! Buster n'a pas l'air très heureux, pas vrai ? C'est parti, allons voir ce qui ne va pas. Buster a l'air de s'ennuyer, n'a-t-il plus rien à faire ? Entendez-vous ça, Finn ? Oui, c'est Robin, l'ami de Buster. Mais où est-il ? Je n'arrive pas à le voir. Et toi ? C'est un long soupir, ça, Buster. Il n'a toujours personne avec qui jouer. Oh, regarde, le voilà ! Et il porte la boule de Noël de Buster. Je pense qu'il veut que tu le suives, Buster. C'est parti, allons voir ce qu'il veut te montrer. Oh ! Il ramène une écharpe ! Très bonne idée, Buster. Vous pourriez faire un bonhomme de neige ensemble. Regarde-le utiliser ses roues pour faire des piles de neige. Buster est très intelligent. Waouh, ça prend déjà forme. Et il y a la tête. Bravo, Robin. Un bonhomme de neige n'est jamais complet sans une écharpe. À quoi servent ces morceaux de charbon? Mais bien sûr! Maintenant, Robin est parti chercher autre chose. Oh oui, une carotte pour le nez du bonhomme de neige. Quel bonhomme de neige fantastique! Mais regarde, Buster pense qu'il manque quelque chose. Waouh, c'est une grosse rafale de vent! Et regarde, elle a apporté un chapeau haut de forme à Buster et Robin. Voilà ce qu'il manquait! Bravo, Buster! Le rouge-gorge est entièrement d'accord. Oh waouh! Le bonhomme de neige a pris vie. Buster est très excité. Maintenant, Buster n'a pas seulement Robin avec qui jouer, mais également son nouvel ami, le bonhomme de neige. Joyeux, c'est Buster et Scout. Ils jouent dans la neige. Ils s'amusent beaucoup à sauter et glisser. Bonjour, monsieur bonhomme de neige. Oh, mais qu'a vu Scout? Elle a l'air très excitée. Je me demande ce que c'est, Buster. Oh, waouh! Un étang gelé! Regarde Scout qui fait du patin à glace. Elle est très douée, n'est-ce pas, Buster? Allez, Buster, pourquoi n'essaies-tu pas? Attention! Oh, pauvre Buster, la glace est très glissante. Mais cela n'a pas arrêté Scout. Regarde-la. Je crois que Buster a peur de glisser. Allez, Buster, pas la peine d'être effrayé. Et voilà, tu vas t'habituer. Et voilà Buster lancé sur l'étang gelé. Ah, il l'essaye vraiment. Ils s'amusent tellement ensemble à faire du patin à glace. Bravo Buster. Scout a l'air très impressionné. Oh waouh, regarde Buster qui vole dans les airs. Regarde, Buster, tu as fendu la glace. La glace se brise encore plus. Et elle se brise autour de Scout. Elle est bloquée. Buster, que vas-tu faire? Si tu te rapproches, la glace va complètement se briser. Oh, super idée. Monsieur Bonhomme de Neige ne va pas briser la glace, lui. S'il vous plaît, aidez-nous, Monsieur Bonhomme de Neige. Regarde-le, il est en train de sauver Scout. Ah, bravo, monsieur bonhomme de neige. Et quelle réactivité, Buster. Je ne pense pas que Buster et Scout referont du patin de sitôt. Merci, monsieur bonhomme de neige. Au revoir. Ah, quelle belle journée. Je crois que Buster a un peu chaud. Hey, regarde, Scout a une super idée.
Une glace va te rafraîchir, Buster. Et elle a l'air délicieuse. Une bonne glace. Tu entends, Buster? C'est le bruit de... Iggy, le camion glace. Hey, salut Iggy. Buster veut une glace. Eh bien, tu es au bon endroit, Buster. Regarde tous ces parfums. Pépites de chocolat, confetti de vanille, triple boule de glace, tourbillon de framboise, fraise vanille avec sauce chocolat. On dirait que Buster a fait son choix. Waouh, merci Iggy. Oups, c'était rapide ça, Buster. Tu as adoré, on dirait. Une autre déjà? Oh, salut Digger. Il a rejoint la ville pour prendre une glace aussi. Une autre glace arrive tout de suite. Buster adore la glace. Buster, tu veux vraiment une troisième glace? On dirait que Digger s'impatiente. Tu n'es pas le seul à vouloir une glace, Buster. Délicieux. Une glace vanille avec un flocon de chocolat. La queue s'agrandit. Tout le monde veut une glace de chez Iggy. Et Buster en veut une quatrième. Délicieuse. Celle-ci a une cerise dessus. Ok, Buster, maintenant c'est assez. Digger et Billy ont sagement patienté pour avoir leur glace et tu deviens trop gourmand. On dirait qu'Iggy en a assez de l'attitude de Buster. Haha, tu veux encore une glace, Buster? Pas de problème. Regardez. C'est Buster la glace. Il lui manque des décorations. Un délicieux flocon de chocolat et une cerise. Yam! Cela a complètement rafraîchi Buster. Billy se régale avec la cerise et Digger mange le haut de la glace. Cette Buster glace est vraiment délicieuse. Je suis sûre que Buster sera moins gourmand à l'avenir. Merci Iggy pour toute cette délicieuse glace. Miam, miam, miam. La glace, c'est vraiment aussi bon que joli. Couvert de boue, couvert de boue partout. Sauter dans les flaques, c'était rigolo. Maintenant, les flaques ont disparu. Mais Buster, le bus, ne s'inquiète pas. Couvert de boue, c'est un bus jaune heureux. Le bus de la ville n'approuve pas de voir Buster couvert de boue. Buster, arrives-tu à voir ton reflet dans le miroir? Tu vois bien que tu es couvert de boue. Il faut vite aller te laver. Il est l'heure de bien frotter. Lavage auto, fais-moi briller. En route pour un grand lavage, nettoyage et polissage. Mais le lavage auto est effrayant. Buster a très peur. Buster, sois rassuré, tout va bien se passer. Bientôt reviendra ton jaune si brillant. Tu retrouveras ton pare-brise éclatant. Courage Buster, sois rassuré, la boue va s'en aller. Buster ne veut pas y entrer. Un bus se met à klaxonner. Buster sursaute, étonné. Bus de ville, pourquoi es-tu pressé? La boue s'envole partout, il va devoir se laver. Terry Tracteur a un plan, rester sec si il le peut. C'est une journée très humide. Buster accélère, regarde-le. Terry droit devant, ralentit. Oh non! On serre les freins, serre, serre, serre. Ils vont bien tous les deux. Buster fonce dans les flaques avec un splish, splash, splosh. Ralentis Buster, il ne faut pas te blesser. Il serre les freins mais fait une chute. Buster est coincé dans la boue. Buster s'est mis dans le pétrin. La nuit arrive, il est toujours coincé. Regardez qui arrive pour le sauver. Terry le tracteur est là pour un...
Terry roule dans les flaques avec un wish wash whoosh, se met derrière Buster et puis le pousse. À la une, à la deux, à la trois, Buster est sorti de là. Les roues de Buster tournent à nouveau autour des flaques avec un splish splash splish et un splish splash splosh. Buster, il faut te laver. Sa scout toute seule, elle reste à la roue coincée. Pauvre scout dans la boue est bloquée. Buster fonce comme une fusée pour s'abriter des gouttes qui vont tomber. Buster est rentré à l'abri, sain et sauf, mais scout sous la pluie. Il se retourne et l'aperçoit. Allez Buster, elle a besoin de toi. Scout est coincé dans la boue, il faut la pousser un bon coup. Le tonnerre, les éclairs. Buster, sois courageux, tu peux le faire. Buster inspire profondément, puis s'élance contre le vent. Tiens bon scout, Buster est là. Un petit coup de main, tu es libre, hourra! Oh. Ils entendent un bruit inquiétant. Un éclair éclate soudainement, mais ils réalisent en rentrant qu'avec un ami tout est moins effrayant. Regarde ça, quelle tempête! Mais quand on est deux, tout devient tellement chouette. Le bus, c'est un bus qui s'ennuie, il voudrait s'amuser. Mais quoi faire sans ses amis? Pauvre Buster est déprimé. Tweet tweet, as-tu entendu ce tweet tweet? Petit Robin est venu jouer. Tweet tweet, où est petit Robin? Il a dû s'envoler. Oh le voilà, gentil petit Robin, il tweet dans les airs. Que peut-on faire avec? Oh Buster, quelle bonne idée! La neige peut nous aider. Trois boules de neige, un peu de magie, un bonhomme de neige à créer. Waouh! On y est presque, il est super. Robin ajoute la surprise. Écharpe rayée, bouton charbon. A-t-il été? Le revoilà avec un écarotte, on a bientôt terminé. Il manque seulement la touche finale, mais où la trouver? Tweet! Un coup de vent comme par enchantement apporte un haut de forme. Tweet, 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 il complétera l'uniforme. Bonhomme de neige s'est réveillé, Buster a bien travaillé. C'est une nouvelle amitié pour s'amuser et rigoler. C'est la crise, à vos marques préparez, à vos marques préparez, à vos marques préparez. Il n'est pas rapide comme les Buster. C'est la course à vos marques préparées, à vos marques préparées, à vos marques préparées. C'est la course à vos marques préparées qui
s'amuse vraiment beaucoup, continue Terry, n'abandonne pas, on ne sait pas qui gagnera, c'est la course à vos marques prépartées, à vos marques prépartées, à vos marques prépartées, c'est la course à vos marques prépartées, qui gagnera, allez, allez. Ha ha ha.